Nyob zoo txog rau ib tsoom phooj cov ywg los yog cov tub ntxhais hluas cov mloog sawv daws. Zoo siab hmo no kuj rov qab tau los ntsib nej dua ib zaug rau saum huab saum cua. Kuv kuj npaj tau ib me zaj sab sij huam ntawm no yuav rov qab coj los mus piav rau peb ib tsoom phooj cov ywg sawv daws tau mloog laug lub sij hawm kom tsis txhob laj laj nyob laug hnub laug hmo ua si nyob rau saum huab saum cua no. Zaj no kuj tuaj ntawm ib tug txiv ntxawm, koj kuj muab tuaj hais rau kuv hais tias me tub, muab kuv zaj me xwm txheej los yog zaj me sab sij huam ntawm no coj los mus piav rau peb ib tsoom phooj cov ywg los yog cov tub ntxhais hluas cov mloog sawv daws mloog kom tsis txhob laj laj nyob no yom. Ces kuj ua tsaug ntau rau koj tus ua txiv ntxawm thiab. Los yog zaj me sab sij huam ntawm no kuj yog hais tias muaj lub npe hais tias yav ntuj thaum ub peb Hmoob kuj tseem nyiam nyiam los mus teev tiam ntoo xeeb no na. Yog li no ces peb ib tsoom phooj cov ywg los yog cov tub ntxhais hluas sawv daws cov mloog sawv daws peb sib cog mloog yom. Yav ntuj thaum ub peb Hmoob yog ib haiv neeg Hmoob nyob toj siab, nyob toj roob siab xwb, los yog kuj nyob rau tej ntav zag roob. Lub neej Hmoob tseem luaj teb ntov ntoo nyob rau toj siab. Kuj muaj ib lub zos nyob rau sab puag tom Naj Xiab los mus luag tsuas cav lawv lub zos Naj Xaj. Lub zos ntawm no kuj yog ib lub zos nyob puab mus rau sab Phu Npiab ntawd. Lub neej Hmoob puag thaum ntuj qub qab thaum ntawd ua neeg Hmoob nyob tseem txom txom nyem los mus nyob rau sab hav zoov hav tsuag ntawd xwb. Lub zos no lawv thiaj li muab tis npe hu hais tias lawv lub zos Naj Xaj. Lawv lub zos Naj Xaj ntawm no kuj yog nyob ib nyuag qho kuj tiaj tsis tsawv thiab, tab sis nws kuj ua npov roob me ntsis yuav nce mus rau sab lawv lub zos Pav Zaj. Lub zos ntawm no kuj muaj kwv tij Hmoob sawv daws coob coob kawg nkaus nyob thiab na, kuj muaj ntau xeem Hmoob thiab. Lawv lub zos no ces kuj yog ib lub zos Hmoob uas yog cov Hmoob kuj yog nyiam los mus tu qaib tu npua, tu nyuj tu twm, tu tsiaj tu txhu nyob rau lub zos no kuj nyob no tau ntau niaj ntau lub xyoo dhau los mus lawm thiab. Ces nyob nyob los mus kuj yog hais tias lub zos no kuj muaj mob muaj nkeeg thiab kuj muaj muaj khaus rau tej me tub me nyuam no. Tus tswv zos ntawd thiaj li tau hais rau cov niam txiv mej laj pej xeem hauv zos hais tias yog zoo li no no ces peb los mus nrhiav ib tug ntoo nyob rau hauv peb lub zos no seb tus ntoo twg loj tshaj plaws no ces peb los yuav los mus teev tiam tus ntoo no no ces kuj yog hais tias muaj ib tsob ntoo nyob rau hauv zos uas yog puab mus rau tsis tsawv rau nram tus dej na. Tus ntoo no kuj yog ib tug ntoo txwj ntoo laus, kuj yog ib tug ntoo loj siab kawg nkaus li thiab. Ces lawv thiaj txiav txim los muab tus ntoo no ua ib tug ntoo xeeb no ces lawv thiaj tau los mus teev tiam tus ntoo no. Lub sij hawm thaum teev tiam tus ntoo no mus dhau mus lawm, kuj ua rau niam txiv mej laj pej xeem nyob rau hauv zej hauv zos, tej me tub me nyuam, tej me tub ntxhais hluas sawv daws kuj yog hais tias tsis muaj mob lawm thiab. Ces kwv tij neej tsa sawv daws kuj yog hais tias ua liaj ua teb ua noj ua haus zoo kawg nkaus li thiab lawm. Ces lawv thiaj li tau teev tiam tus ntoo no los mus pov hwm sawv daws. Tab sis dhau qhov ntawd los mus lawm, nyob rau hauv lawv lub zos hauv kuj muaj ib yim Hmoob los yog ib tug tub hluas Hmoob kuj tuaj mus yuav tau lawv ib tug ntxhais Hmoob. Tus ntxhais no kuj yog ib tug ntxhais Hmoob txaij, kuj txawj txawj kwv txhiaj kawg nkaus na, kuj kuj txawj kwv txhiaj kawg nkaus los mus rau hauv lawv lub zos hauv. Noj ib tsim thiab peb caug mas tej tub ntxhais hluas yav ntuj thaum ub tseem nyiam nyiam hais kwv txhiaj, tseem nyiam nyiam hais lus taum kwv txhiaj. Ces tus tub hluas no thiaj mus yuav tau tus nkauj Hmoob Txaij no coj los mus nyob rau hauv lawv lub zos. Ces nws kuj yog ib tug ntxhais uas txawj hais kwv txhiaj tshaj plaws li. Ces sawv daws thiaj li tuaj mus xyaum kwv txhiaj. Xyaum mas nws yeej tsis hais tias ua ntsiav lus qhia xwb na, nws yeej ua lub suab lus los yog lub suab kwv txhiaj hais kwv txhiaj fiav yeev, ua suab tshais nriav rau tej hluas kawm. Hmo twg hmo twg los cov hluas tuaj mus kawm los nws yeej hais li xwb, nws yeej tsis ua ntsiav lus qhia li. No ces tus no niam tsev no thiaj li hais kwv txhiaj thiab, thiaj li qhia qhia kwv txhiaj rau ib tsoom tub ntxhais nyob rau hauv lawv lub zos no hais kwv txhiaj. Ces sawv daws yeej tuaj kawm kwv txhiaj tas li tas li rau hauv lub tsev no xwb. No ces nyob nyob muaj ib hmos, ces tus ntoo xeeb no thiaj li yog ib tug ntoo xeeb teev tiam los kuj yog hais tias muaj dab thiab. Ces tus ntoo xeeb no cia li tsis nyiam lauj, cia li tsis nyiam tus no niam tsev no qhia kwv txhiaj rau lawv. Ces nws cia li zoo li, ua li no ces zoo li toog nws no pob ntseg ces nws tsis nyiam tus niam tsev no. Ces nyob nyob muaj ib hnub tom qab ntawd tsev neeg ntawd no mas kuj yog hais tias muaj ib kwv tij thiab na. Ces tus kwv thiaj li tau mus yos hav zoov ua si. Ces yos hav zoov ua si ces yawg thiaj li tau maub ib tag hmo, maub ib tag hmo los mus. Ces cas yawg los mus maub maub los mus txog ze rau tus ntoo xeeb ntawd, ua cas hnov ntaus poog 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 no, nyob nyob hnov ua kig koog kig koog kig kuag no, nyob nyob ntawd pig poog pig poog no ces yawg mam ua tib zoo xauj zoo zoo na, ua cas muaj ib tug tsov loj kawg kiag, taub hau mas pham thawj laws, tes taw mas pham nphoob, qhov muag hlaws hlo na. Tus tsov no yog ib tug tsov nplooj suab, txaij nplooj suab, luag tej tias tsov txaij nplooj suab no yeej yog ib tug tsov loj kawg nkaus. Los mus txog ntawm tus ntoo ntawd ces nws tias cev nws tus ko tw los mus ntaus tus ntoo ntawd poog poog poog. Hmo no koj muaj dab tsi muab rau kuv no na yom? Ces tus ntoo xeeb ntawd thiaj hais no rau nws, Ob, kuv kuj tsis muaj dab tsi muab rau koj, tab sis kuv yuav muab ib niag maum nyuj txaij, niaj hmo niaj hmo nqos, niaj hmo niaj hmo quaj niaj hmo nqos, toog pob ntseg dhau li lawm. Ces koj mus lawm pem na, koj mus coj tus maum nyuj txaij no los yog koj mus tom tus maum nyuj txaij no rau koj no los. Ces ub tus no kwv ntawd ho los hnov los ces tus kwv tias, Ub, tus maum nyuj txaij no niaj hmo nqos no xwb tej zaum yuav yog kuv tus niam tij lawm no. Ces yawg maj mam ua nchiav taw ces yawg txog ces yawg thiaj hais rau yawg tij laug tias, Ub tij laug, hmo no no ces kom niam tij ua mov peb noj na, ua mov ntxov peb noj no. Ces thiaj li tias, Ua li los ua li no. Ces yawg thiaj rau yawg tus niam tsev ces ua mov, ua mov ntxov lauj, ua mov rau kwv noj tag ces yawg thiaj hais rau yawg tus tij laug tias, Tij laug na, hmo no mas tsis pub niam tij tawm nraum zoov li. Koj yeej meem saib niam tij kom zoo zoo, tsis pub niam tij tawm li ntag na. Ces tus tij laug thiaj tias, Kwv, ua cas koj ho hais li ko mas, es yog muaj xwm txheej dab tsi? Ces tus kwv thiaj, Tij laug, kuv ua kwv kuv hais tias tsis pub niam tij tawm, tsam niam tij dim quav dim zis, niam tij yuav ua li cas los yeej tsis, koj txhob pub niam tij tawm li na. Ces peb Hmoob lub neej yav ntuj thaum ub ntawd mas tseem muaj phom Hmoob, tseem siv phom Hmoob xwb na. sis phom Hmoob thiab, xab mais ntawd kuj yog no sis phom Hmoob tua xwb ces kuv yuav nce mus rau saum qaum tsev lawm, qhia rau koj ua tij li ntawd na, kuv nyob saum qaum tsev. Niam tij tseem yuav dim quav pes tsawg dim zis pes tsawg los koj muab peb lub tais pub npua ntawd coj los mus tso rau hauv tsev kom niam tij tso rau hauv lub tais mam nqa, koj ua tij koj mam nqa pov tseg xwb, tsis tseem pub niam tij tawm li. No ces yawg thiaj tias ua li los mas ua li koj kwv hais no los ces npaj no ces yawg nce rau saum qaum tsev lawm. Ces ua rau tus tij laug txhawj xeeb tus niam tij heev thiab ces tus tij laug yeej tsis tsaug zog li ces tus tij laug nyob twj ywm zov tus niam tij. Ces tus tij laug nyob twj ywm zov tus niam tij los ces nyob nyob ib tag hmo dua ces cas tus kwv ntsia na, aub tom ntsuag qees ho me nyuj me nees mas hee ntsuag qees nqov ib ib ob ob qhov txhia qhov chaw ho aub tom vij vij vawj vawj xwb lauj. Ces qaim qaim hli thiab, ces ho yog hmo 16 17 ntawd thiab na, ces kuj yog qaim qaim hli nrig thiab ces yawg ua zoo saib na cas hnov pig poog pig poog pig poog nrad los ces tib tug taub hau pam thawj lawv ho tib tug loj tsis loj luaj nkaus li ib tug me nyuam txiv heev twm lauj, los tib tug zoo li cas nrad los ces los txog ces tus tsov ntawd ncig peb lwm lub tsev rau tod, ncig peb lwm lub tsev rau nrad tag ces tus niam tij cia li mob plab lauj. Npaj no tus niam tij mob plab ces yuav mus tso quav los tus tij laug tsis kam. Nws hais tias dim zis heev no, yuav tawm xwb los tus tij laug tsis kam li lauj. Ces ib niam txiv sib ntswj sib ntswj sib ntswj ces thaum tus tsov no ncig li ntawd ces tus tsov twb ua khawv koob rau tus niam tij lawm na. Ces tus tsov ncig ntawd rau nrad, ncig ntawd rau pem ces tus tsov nyob tos lawm xwb. Ces tus tsov mus zaum tib pob tod xwb ces nkawd ib niam txiv ces yeej sib ntswg sib ntswg ces tus niam tij hais tias mob plab heev dhau lawm yuav mus hav zoov ntawd los tus tij laug tias yuav mus los tso rau hauv lub tais no kuv mam nqa pov tseg xwb no los tus niam tij hais tias zoo li txaj muag heev, ua li no mas quav tsis los li no ces tus niam tij yeej phoom qees yuav tawm ces tus tij laug zias zis xwb lauj, ces tsis pub tus niam tij tawm li. No kwv mas mam xauj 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 ces tus kwv yuav xauj kom pom qhov chaw zoo es tus kwv mam li tua xwb no na. Ces thaum ntawd ces tus kwv ntshai heev thiab ces tus kwv thiaj li txiav kiag tau ib yam tooj liab ntsaws nkaus rau hauv rab phom, thiaj li txiav kiag tau ib yam nyiaj coj los ntxiv ib tsam tus tsov muaj poj ntxoog thiab ces txiav kiag ib yam nyiaj tso plhuav hauv rab phom Hmoob. Ces tus kwv mam li mam ua zoo xauj ces xauj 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 ces pom tus tsov zaum tib tug zoo li cas tig hauv siab, tib lub hauv siab mas txaij zees ruaj xwb lauj. Ces tus kwv thiaj li rau ntua teb phom nrov poog rau ces ua tus tsov fee hlo, tus tsov quaj ib suab mas nrov tsis nrov ua lawv lub zos ntawd mas hnov tag nrho. Ces lub sij hawm tua raug tus tsov ces tus tsov tib plhaw lawm xwb ces ua rau tus niam tij hauv tsev ib ce ntaug tag, ib ce ntaug tag, tus niam tij thiaj li dim qua nthav. Ces thaum tus niam tij dim qua nthav ntawd no ces tau kiag ib tawb quav na, tau kiag ib tawb quav, tau nkaus ib tawb quav dawb dawb zoo nkaus li tshauv xwb no ces tus tsov kuj muaj poj ntxoog ntis thiab, ces raug tus tsov tsis sab na, raug tus tsov tsis sab ces tus tsov khiav lawm lauj. Ces tus niam tij ces ib ce ces muag nthav. Ces tus tij laug thiaj muab tus niam tij rov nqa coj los pw rau saum txaj ces tus kwv mam nqis los ces txog ces tus tij laug nug tus kwv tias, Ua li cas me kwv, koj tua dab tsi koj yuav mus tua tib phom nrov tshaj plaws li? Tus kwv thiaj li hais rau tus tij laug tias, Ub tij laug na, tua tsov ntag. Kuv mus yos hav zoov los txog tsob ntoo xeeb nrad na, ces tseem hnov tsob ntoo xeeb nrad hais tias, tsob ntoo xeeb nrad ntxub ib tug maum nyuj txaij mas niaj hmo niaj hmo nqov xwb mas ntxub dhau li lawm. Ces kom tus tsov los mus tom kom tau tus maum nyuj txaij no mas thiaj li xwb no. No ces hais li ntawd rau tus tij laug ces kuv thiaj li qhia koj ces kuv thiaj li mam li los nce nyob rau saum qaum tsev no ces kuv thiaj li tua, tsis paub hais tias xyov raug los tsis raug li, tsuas dhia tib plhaw nrov poog lawm ho quaj nrov tsis nrov lawm xwb mas tsis paub li. Ces zej zog mam khiav tuaj tias yog tua dab tsi, ces yog mas tias, Ub, tua tsov no. Ib tug tsov los ua rau tus niam tij mas ua khawv koob rau tus niam tij los yog ua cas li. Ces tus niam tij ces yeej yuav tawm los mus kom tau li, yog tawm tau lawm ces ntshe tsov yeej yuav tom xwb xwb no ces tij laug wb thiaj tua tsov xwb no ces kwv tij neej tsa sawv daws tuaj ces tuaj saib ces ub, tus niam tij dim quas nthav tau tib tawb quas dawb paug xwb los ces lawv thiaj tias, Ub, tus tsov no mas yeej yog los puag pem no, cov tsov pem qhov av luaj thaw los no, qhov av luaj thaw los na tus no na. Nws thiaj li txawj ua cov khawv koob no ua rau lawm, yog tsis paub ces tawm mus ces nws tom xwb, ua khawv koob xwb ces neb paub zoo lawm ces neb tsis pub nyab tawm ces xyoo no ces koj muab tus tsov tua li no thiab no thiab ces tus tsov thiaj li khiav ces cov khawv koob thiaj li thim ces nws thiaj dim quas nthav tau cov quav no mas yeej yog tus tsov no yeej yog los pem qhov av luaj thaw los. Ces kwv tij neej tsa nyob hauv lawv lub zos hauv kuj rov qab mus vaj mus tsev, rov qab mus pw, ntsiag to ib hmos dua. Ces kuj yog tias tau muaj ib hnub los plaub tsib hnub los mus ntawd, ces kuj yog hauv lawv lub zos ntsiag to lawm. Ces nyob nyob ces kuj muaj ib hmo, hmo ntawd ces kuj muaj ib tug no tub hluas tuaj mus yos ua si hav zoov puag tom hav zoov los ces yawg thiaj taug kev los txog ntawm tsob ntoo xeeb. Ces yawg thiaj rov qab los hnov ntoo, ntoo rov qab poog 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 no ces yawg ua, yog dab tsi cas ho nrov ntawd ne? Ib tsam los zoo ib yam li ib kwv tij ntawd hais pob ces kuv mus xauj seb no na yog. Ces yawg mus xauj na, ub, tus tsov loj tiag tiag li, taub hau mas pas thawj laws ho, qhov muag mas hlaws hlo xwb lauj. Ces muab tus ko tw coj los mus ntaus tus ntoo xeeb ntawd. Ces ntaus poog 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 ces ib pliag ces tus ntoo xeeb ntawd thiaj tias, Koj pheej los hu pheej los hais kuv dab tsi? Kuv twb muab tus maum nyuj txaij pem rau koj ne, kom koj los mus tom tus maum nyuj txaij noj, niaj hmo nqov xwb mas kuv dhuav dhau li lauj no lauj. Ces yawg hnov li ntawd ces kav tsij mus tom tus maum nyuj txaij pem xwb, kuv twb muab rau koj, kuv twb mauj rau koj lawm ces kav tsij mus tom na. Ces tus hluas ntawd thiaj li khiav los txog ces tus hluas thiaj los hais rau ib kwv tij ntawd tias, Ob, tsis laib li na nkawd na, hmo no mas yeej kawg rov qab ua li qub li ntag, tsov yeej rov qab los ua khawv koob rau koj tus niam tij los yog koj poj niam li los yog lauj. No ces lawv thib no ces lawv thiaj vam pheem, ces lawv thiaj li vam pheem ces lawv thiaj li hais teb cov hluas nyob hauv lawv lub zos kho kho, leej rab leej rab leej rab phom Hmoob ntag na, leej rab leej rab phom Hmoob ces ub thiaj li tuaj mus zov ntag. sawv daws tuaj zov sib pab zov ces zov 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 tag hmo dua twb sawv daws twb tsaug ib tsig zog tsim los twb rov qab tsaug zog dua lawm thiab. Ces mam li hnov los lauj, mas hnov kig kuag kig kuag kig kuag, pig pig poog poog los ces lawv thiaj tias, Ub, yog nyuj los yog dab tsi? Ces lawv thiaj tias, Ua zoo saib tsam yog tsov ne, ua zoo saib tsam yog tsov tej no. Ces lawv thiaj ua zoo saib lauj, mas zoo ntsia na, yog tsov tiag lauj. Ces thaum tus tsov los txog ntua ntawm nkawd lub tsev no ces tus tsov ncig kiag peb lwm rau nrad, ncig kiag peb lwm rau pem tag nrho ces tus niam tij hauv txaj ces tsov mob plab npaum qub lauj. Nti ua lim ua lob yuav rov qab mus nraum zoov xwb ces nkawd ib niam txiv rov qab sib zias sib zias sib zias sib zias sib zias ces lawv ua ua ces muab tus niam tij zias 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 ces tus niam tij ces yeej pees nrees yuav mus nraum zoov raws yuav mus xwb lauj no ces lawv thiaj tias, Ua zoo tua na, thiab no mas ua zoo tua kom tuag kiag na tus tsov no. Ces sawv daws tib teb tsaug phom rau tus tsov ces tus tsov thiaj li tuag kiag lauj. Thiab no tus tsov ntawd mas coob leej tua lawm ces coob rab phom thiab ntau rab phom tua lawm ces no ib rab raug tsis sab los ib rab raug sab li lauj ces raug tus tsov tuag kiag rau ntawd. Ces tus niam tij rov qab dim qua nthav tau tib tawb qua dawb paug zoo li qub rau hauv thiab, rau hauv tsev thiab ces sawv daws mam tuaj txog ces sawv daws mam tuaj saib, Ub, tsov tiag lauj, tib tug tsov mas loj tiag tiag ces tej zaum tus tsov los mus ua khawv koob rau tus nyab los yog tus nkawd ib niam txiv ntawd ntag lauj. Ces yeej yuav ua kom tom kom tau xwb no. Ces kwv tij neej tsa sawv daws sib pab muab tus tsov tua tau lawm no ces lawv lub zos Naj Xaj no nyob nyob tom qab no thiaj li tau tawg teb tawg chaw, thiaj li tau tawg lub zej lub zos dhau los mus lawm. Dhau qhov ntawd los mus tom qab no peb thiaj li tau rov qab mus txog rau lawv lub zos Naj Xaj nyob puab mus rau sab Paj Doos no. Tsob ntoo xeeb uas yog cov niam cov txiv los yog cov kwv cov tij nyob rau lawv lub zos Naj Xaj ntawm no kuj tseem nyob tib tsob no luaj nkaus li cov thoob dub uas lawv rau rau dej es thoob yas ntawd loj kawg nkaus na, loj tshaj kav tham liab na. Tsob ntoo xeeb no kuj tseem puav leej tseem nyob rau lawv lub zos Naj Xaj no tej qub zej qub zog, Naj Xaj no tej ncej tse twb tsis muaj tas lawm, tab sis cov txiv hmab txiv ntoo uas yog nyob rau lawv lub zos no kuj tseem txi thiab. Tsob ntoo xeeb no kuj tseem nyob zoo li qub, tsuas yog hais tias tsob ntoo xeeb tuag mus lawm es qhuav qhuav lawm xwb na. Ib tsoom kwv tsoom tij los yog cov tub ntxhais hluas cov mloog sawv daws, zaj sab sij huam hais tias peb Hmoob lub neej thaum ub tseem nyiam nyiam tu, tseem nyiam nyiam teev tej ntoo xeeb no ua rau muaj tsov los yog muaj dab tiag tiag na ib tsoom phooj cov ywg cov tub ntxhais hluas cov mloog sawv daws. Los txog qhov no tsuas thov kom peb ib tsoom phooj cov ywg sawv daws ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb. Ua tsaug nej ib tsoom phooj cov ywg sawv daws tseem caum kuv thiab na. Peb mam li sib ntsib dua lwm zaj os.